Ntibagire umutahe, ngo ntimugire umutahe kandi Imana yarabahaye umutahe. Oho, ico rero ni kimwe bita kumanuza. Umuntu yoguma abona ko zihaze kandi zishonje, umuntu yoguma abona ko zitanyotewe kandi ziri mu kwicwa n'umwumwa, uwo ntakwiye kwitwa umwungere, akwiye ahubwo gutanga imihoho. None hari igihugu gitunze kurusha Uburundi? Je muze munyereke ikintu coba kiva hanze ngaha mu Burundi kitariho. Umuntu yobona abantu batonze kuva mu gatondo gushika ku mugoroba, batondeye kirya na kiriya, akaguma agira ngo ibintu ni vyiza, ni vyiza, ubwo intama zonezerwa? Niko intama zicaryana zomuriye amenyo. Ico gitoro muvuga kiri harya i Bujumbura, harya Igihanga, burya niho hari igitoro. Umwungere ategerezwa kurangwa n'umutima w'impuhwe nk'uwa Yezu. Intama zishonje akihutira kuzigaburira, zinyotewe akihutira kuziha ico zinwa. Umuntu yoguma abona ko zihaze kandi zishonje, umuntu yoguma abona ko zitanyotewe kandi ziri mu kwicwa n'umwumwa, uwo ntakwiye kwitwa umwungere, akwiye ahubwo gutanga imihoho n'umucangero. Hariho abantu rero bumye, badaterwa impuhwe n'intama zishonje canke zinyotewe. Kuri bo kazi kazima, bo bahaze ataco babuze. Abo baragowe. Bavukanyi, Yezu uyu munsi araduhamagariye kugira impuhwe z'intama dushinzwe, tubone inzara n'inyota zazo duheze. None umuntu yote atogira ati, nk'akarorero ku gihugu cacu no mu Burundi bwacu, umuntu yobona abantu batonze kuva mu gatondo gushika ku mugoroba, batondeye kirya na kiriya, akaguma agira ngo ibintu ni vyiza, ni vyiza, ubwo intama zonezerwa? Niko intama zicaryana zomuriye amenyo. None intama ziritekerereza. Ni ivy'ukuri bavukanye, umuntu yobona ikintu kirya na kiriya caduze, iki kiragoye, kiriya kiragoye, akaguma agira ati ni vyiza, kandi uwo muntu yishwe n'uruzuba, yishwe na kiriya, yabuze kirya na kiriya, yabuze ingene ashika hariya na hariya, yabuze kirya na kiriya, akaguma agira ati intama ni nziza, zirahiriwe, zirahiriwe, kuko wabona atacabuze, uwo si umwungere mwiza. Umwungere mwiza yitwararika intama ziwe. Intama zanje nazo nzozisubiza mu bwatsi bwazo, zirondoke zigwire. Nzozirondera abungere baziragirana ubwira, ntizizoba zikigira ubwoba canke ngo zihagarike umutima. Ngaya amajambo yo kuremesha intama yoranga abungere b'ubu. Intama sizo kwama zikubitwa, sizo kwama ziturubikwa. Iyo zifashwe gutyo ziragorwa, zikihebura, zigacika ivutu, zikonda, zikituna bugatondera, zigahahamuka, bigatuma zigira ubuzima bubi, umwimbu mubi, zama n'umutima uhagaze, mbere zimwe zigaca zikomoka, izindi zigahwera. Abatuma intama zigorwa bagakomborwa, bagahanwa, maze intama zigashindwa abungere bazozigirira neza, bazozigirira ubwira, bakaziha ico zikeneye, nk'uku Yezu, nk'uko igisomwa ca mbere kibitubwiye. Nzoziha abaziragira neza. Abishinga kuzishikura ubwoya, impera n'imperuka nyene z'Umukama azobahongora amenyo. Ico twomenya abavukanyi, kuba umwungere mwiza ntivyizana, biraronderwa. N'ukwivoma kwa Yezu uwo mwungere mwiza bisaba kugumana nawe ahiherereye nk'ababigishwa. Na kimwe dukura mu bindi bihugu tudafise aha. Ico gitoro muvuga kiri harya i Bujumbura, harya Igihanga, burya niho hari igitoro. Mugabo kubera tutarazana ubwenge bwo kugihingura, tuguma tuja kurondera hanze. Aya mabati muvuga, dufise ubutare bw'icuma. Je nimwandonderera ikintu ngaha mu Burundi tudafise. Muga ntugire ngo ibindi bihugu birafise. Iyo mpuzu mwambaye mushaka kugurira hanze, dufise ipampa, dufise ipampa ngaha. Dukwiye kugira amahinguriro meza meza ahingura ivyo bitambara vyiza vyiza mushaka, kuko ihinguriro dufise uno munsi rikora ibibayabaye. Turakeneye amahinguriro yahingura iryo pampa, nta handi biva atari mw'ipampa. Impuzu wambaye, amabati, iyo miduga mubona ntiri mu cuma. Ubutare bw'icuma buri mu ntara zose z'Uburundi, mu ntara zose. None abakera abazungu bataraza, Abarundi ntibacura amasuka kandi bakarima. Nta kintu na kimwe muza kurondera tugurira hanze tudafise aha mu Burundi. None hari igihugu gitunze kurusha Uburundi? Je muze munyereke ikintu coba kiva hanze ngaha mu Burundi kitariho. Inzahabu ziriho, izo za coltan, ibintu vyose ivyo dukura hanze ngaha mu Burundi biriho, hasigaye ko tubihingura. Twari twaragize ubujuju kubera shetani yatwankiye kubaho neza muri iki gihugu Imana yaturemeye. Mugo rero turiko turakanura. Uko urukundo ruza mu Barundi, niko Imana naho yugurura imigisha.